Namlana ŋun ka tiŋ maa ma dunia balanda. Tiŋgbani zuɣusaa lana ŋun ka tiŋ maa ma a namla biɛɣili yaa dunia. A daa luzumba biɛɣili yaa dunia dunia balanda. A pintiri biɛɣili yaa dunia. A daa tani biɛɣili yaa di sani biɛɣili. Alari kari biɛli biɛɣili yaa di sani biɛɣili. A kpanyobo biɛɣili yaa dunia. A suchebo biɛɣili yaa dunia. Ka tam binzaɣu zuɣu ka zaŋ suchirigi la niŋ a nuu ni. Yɔɣu la bia ŋun tutum ka di be ka a shɛli o zuɣu di ka taali. Bɛ yɛlimi ni ti di lan yɛli bɛn kani yɛla, bɛn kani zuɣu ka bɛ zali binŋmɛriba ti naan ku lan ŋme. A nyamaŋ nyɛla naa Jɔabia. Dimbɔŋɔ naan kpana nyɛla naa Jɔabia dunia balanda. Lala waaye nyɛla naa Jɔabia. Yɛntɔri nyɛla naa Jɔabia an dunia wuni. Saɣirilana a mini ŋun su dunia. Siɣiri ni tɔbu a ni ŋun n su dunia. N ti diri ni waalana a mini ŋun su dunia ni paɣ kpɛm bia gubili. Naŋgbari gɔŋ zuɣu balim. Siɣirilana balim. An dunia lana shɛmla bayo wunnan paɣ bia kotiya. Di kɔbili daŋdaŋ paɣ bia siɣinna bayo wunnan paɣ bia gubili. Mɔɣu ni biŋkɔbiri jɛnkura mini jɛŋgbarigi n-zabiri voli zuɣu. Bɔhimiya jɛŋkumbi yi yaannim ŋun daa mini gbi voli ka yi zabiri voli zuɣu. Jɛŋgbarigi yaannim daa gbiri voli ka yi zabiri voli zuɣu. Yi ni jɛŋkumbi yi yaa ŋun mini gbi voli. Jɛŋkumbi yi yaa mini ŋun gbi voli sala puuni. Jɛŋgbarigi yaannim gbiri voli, jɛŋgbariga a yaannim voli nyɛli m-beni sala puuni. Amaa yɛn yɛlila nyaaŋa nam tooni nam lana, zuliɣili din bilindi zuɣu ŋun niŋdi nyɛla kum, ŋun bi lahi niŋdi yee kum. Niŋmi ka ti kali ka a yuli ku niŋ bɔrigi. Niŋmi ka ti kali ka a yuli ku niŋ bɔrigi saginlana. Wulimpuhili nam wulinluhili nam lana, ŋuni ka a suhuri ye naɣila Naawuni ko. Ŋun niŋdi nyɛla kum, ŋun bi lahi niŋdi ye kum, ban zaŋ lambiya. A bi ŋari gɔriŋ zaŋ yɔɣu yɛla zaŋ miɛga ka kani, o bi ŋme yɔɣu kpani ŋɔ, amaa ŋun niŋdi nyɛla kum ye gban zaŋ lambiya. Yim sambani na zamsi saa zuɣu kana kpe duu zamsi yɔɣira, zoli kuɣili zuɣu ŋuni ka a suhuri ye ŋmari gɔŋ bee gubili. A bala bi daa nyɛla naa bila naɣibiɛɣu. Naɣibiɛɣu sira balima ye. Yakubu zuɣu na baa bilaayi ka m baŋ la mi sabii bawuna. Yakubu zuɣulan daa buri n-kpe n-nya nini, n-kpe n-nya nini ku kali bɛri gungɔna paɣ bia naɣibiɛɣu. Naɣibiɛɣu n-dɔɣi naa bilaayi. Saɣiyɛli paɣ bia naa bilaayi. Diyɛli paɣ bia naa bilaayi. Saŋgbaalom baanyiri bi siɣimiya naa bilaayi. Kambaŋ paɣ bia gbuligi ʒɛra. Baɣuna n-daa ʒini o ba gbaŋ kpalim nam ni n-chaŋ Baasali nti soli pakoya ka bɛ kuli dabba. Baasaŋ din ŋmɛli a mi ŋuni n-yɛn kali ba di yɛli paɣ bia n-daa paana. Baɣuna n-daa ʒini o ba gbaŋ kpalim nam ni ka du chɛbu chirigi zuɣu soli kuɣili zuɣu ka a ʒini a ba gbaŋ kpalim nam ni. Wai! Jɛŋgbarisi bi duɣi bi waara di gbi. ka n be yirili bee gubili. Mɔɣu ni biŋkɔbiri bi duɣi bi waara di gbi. Bɛ yaa di ya tabiya mɔɣu ni biŋkɔbiri bi duɣi bi waara di gbi. Ka yi lan maŋmaŋ zuɣu mɔɣu ni biŋkɔbiri bi duɣi bi waara di gbi. Bɛ yaa bela mɔɣu ni n-kumdi anante, anante. Dɔɣili yee! Buɣili ni daa chaŋ baasili dindaan shɛli, ka o yɛli ni bɛ bolimi zɔhi naa bi kali, nyam ka boli balo naa bi kali, ni ŋun kam diri li saɣim ŋun diri li pampam zuŋɔ. Ŋun mi malila kpali piɛlli, ŋun kpaŋmi o maŋ ka o yɛli zuŋɔ. Ŋun malila chinchin viɛlli, ŋun kpaŋmi o maŋ ka o soli zuŋɔ. Bauna n-daa yɛli, Ŋun mi mali o paɣ viɛlli, ŋun kpaŋmi o maŋ ka o gol o zuŋɔ. Yi bi goli ba pam biɛɣu ni ti zaa sa n-kpi kpanjɛlimba. Ka dabiɛm daa gba gundam bi kali mini zɔha lan yiɣisi, ka ban pun zo n-sabina ka dindali biɛɣu wɔɣ pam. Bɛ chani ka doli naa bila naɣ biɛɣu, baasali nimda ba zaana. Paɣa n-ʒini o ba gbaŋ kpalim nam ni ka dambali di zuɣu n-ʒini o ba gbaŋ zaɣisi yiɣisibu ka dunia zaɣisi maabu. Zoli kuɣili zuɣu dumla kpandaa yɔɣu ni m-mali dunia. Fiyaadiya tabiya gbubila kpandaa yɔɣu ni m-maani dunia. Kunduŋ mini tabili baabaa goli galiga Fumla kpandaa yɔɣu ni m-maani dunia. Zoli kuɣili din pili di zuɣu duɣu bi waara di bihi. Bɛ yaa diya tabiya mɔɣu ni biŋkɔbiri bi duɣu bi waara di bihi. Yɔɣili yee saɣilana nom ka tiŋ maa ma dunia balanda. Din pili di zuɣu nom ka tiŋ maa ma dunia wumbila. A ban daa boli o baayuli dii di nyɛ nyini a naan saɣi bee? Ka a mi boli a baayuli n-daŋ ba nyɛbu bɛ ku niŋ shɛli. Di ŋmanila a daa nyɛla suŋɔ dali zuɣu ka yɛli n-daŋ ba nyɛbu bɛ ku niŋ shɛli bɛ ni kpi mɔri ni yoli. Ninsalinim zaŋ bɛ yobu niŋ yɛlimaŋli ti yomi ku niŋdi toli. Zom yi ti yɛli ni o yɛn daŋla yibu ŋun vɔr o m-be yomayoma din gambu paɣ bee gubili. Bɛ yaa ti ya tabihi ŋun yɛli ba ni o daŋ ba nyɛbu bɛ ku niŋ shɛli bɛ ni kpi mɔri ni bɛ ko. Zoli kuɣili zuɣu baalim. Bɛ yaa ti ya tabihi balim.